Inche ase amarieta igo nkorokwa Rochas Moturi, nomokori ebiasara naende abanto korwa West Mugirango bakonduka eriogo ria West Mugirango. Ritang'ani kabisa ntagete koira ribaga eri goakera na Nyasaye mbuya mono ase twaikire bono iga, tiga tomwakere na mbuya mono. Chisukuru chiaito nchiaigoretwe. Na abana baito mbachiete esukuru, buna riria ecompany yaito ya Guardian Bus Company twariete eira, ekero chisukuru chiria chiaigoretwe, abana mbare konyora bakorire advance booking, barenge ready kogenda esukuru, togatenenia chitiketi chiabo, tokabatebia rituko riria baraigore esukuru, esukuru ekero eraigorwe, batotebie tobaire esukuru. Igo naye esukuru njache president nchachete egatangasa. Igo abana baria mbachete, baria bonsi konyora bakorire advance booking, ntwabairete bono iga ne chisukuru bare, bagenderete go gokora ama ama amasomo abo. Ecompany ya Guardian Angel ne ecompany ebrand enene erigete abanto abange, naende ecompany eye ne ecompany ya omochoko. Igo tobwate chiofisi abanto bagokora chigasi ororo, kera ofisi. Ende yonsi oragende, nabo okonyora abanto chistaff ya Guardian egokora egasi ororo eragokonye. Ngokora tore obosombi bwa abanto, naende ngokora tore ase ensemo ya emesigo tokoroka parcels. Buna abanto baito bare Nairobi bagokora chigasi, abana baito ntobatiga enchara ebaite, nabo tokobatomera rinagu, risosa, amabere amayio within 7 hours aikire ororo, abana baito banyare konyora endagera esaine iga aria Nairobi enchara techi kobaita, especially engaki eye embura yature enyinge, ekero embura igo yature enyinge omanyete nabo egosaria endagera, igooo tokore omokia abanto korwa gusii iga iga korageria abanto baito ba Nairobi. Naye abana ba Nairobi nabarabwo bakore omokia. Gotomera abaibori bande korwa gusii. Ase ebinto ebi bionsi, kera omonto atigare nka iga iga, bakore chigasi na abana Nairobi batigare nka bakore chigasi, batoe ribaga aa guardian tobakorere egasi yokoba Ebiasara nabio omogongo bw'ense eye yaito ya Kenya. Banto bonsi pi mbakonyora gasi ase eserekari. Ekero ogochaka ebiasara. Nabo okonyora naye kwanyorire amabaga, kwarika abanto baito, na barabwo banyora ase bakoboka gochia. Igo igo ngosaba abanto baito bebeke bakore ebiasara mbibe ebike, ebiasara na ebiasara, nabo okonyora mambia biakinire bia biabeire ebiasara ebinene. Abanto baminto naende ntogenderete korigia ekero tokonyora ribaga, ntogotiga ekere ekero Nyasaye akogokonya, gokorora narikire omonto, igo Nyasaye onsukirie estep gete motwe. Ekiagera tindaika engaki nachakire ntari korika, kera rituko ekere nkoboka, nabo okonyora na ribaga riatokire ase gete, opportunity yatokire ase gete, narora tiga tobeke abanto baito. Igo egento ngotebia abanto baito motosapoti ase ebiasara togokora, ntobwate ebiasara bia Guardian, ntobwate ebiasara bia Guardmart, omogati o Guardmart, rero abanto ebagoteba na mogati tori mogati onye tori omogati o Guardmart.